Dory. La reine noire. Elle se baisse parce qu'elle a envie de dormir, je pense. Oui, c'est bien ça. Elle fait une grimace. Elle va bientôt devenir... Oh, elle fait le doigt d'honneur. Cette femme, elle a fait une espèce de grimace. Regarde-moi. Elle n'a pas trop envie d'aller sur YouTube, mais elle va y être. Elle n'a pas envie d'être youtubeuse. Lulu Bernard. On vient de voir ta peau, mais ta peau, elle est moche. Et oui. Bon, c'est la fin de cette vidéo, merci. Parce qu'elle n'a pas trop envie de... Parce qu'elle n'a pas trop envie d'être youtubeuse. Salut!